Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева и гӧсть — тайӧ семейнӧй школаӧн веськӧдлысь Ольга Кочеткомова. Ольга, бур лун. Бур лун. А семейнӧй школа, да, либӧ тіян сійӧ шусьӧ не школа? Да. Абу велӧдчӧны. Велӧдчӧны не школаас, либӧ мый вӧчӧны? Но велӧдчӧны. Велӧдчӧны и не только велӧдчӧны. Мый вӧчӧны, да? Семейнӧй не школа. Мыйла ми не школа вообще, в принципе. Потому что ми абу школьное образовательное учреждение, да? Ми не школа, причём семейное. То есть договоритчим ми, учителя, да, родители, дети, но дети кто постарше, конечно. То есть у нас общество. Общество, кодъяс собрались, чукӧртчисны, медым велӧдны ассьыным челядьӧс. Ӧні по статистике, да, 700 сайӧ морт нин, 700 сайӧ челядь на семейной форме. То есть велӧдчӧны оз школаын, а велӧдчӧны гортас. И уна челядь, да, коді пытали, кӧсйӧмаӧсь асьныс велӧдчыны перӧ гортас, но оз артмы. И ми как раз сэтшӧм центр, коді отсалӧ бать-мамыслы, да, велӧдны наяслысь челядьсӧ. Ӧні буретш ми петкӧдлам тіян сьӧрын школасӧ, сэн тіян эм листбок вылын, контактын неыджыд сэтшӧм видеоэкскурсия, ті петкӧдланныд ассьыныд школаныдтӧ, классъяссӧ, да, ичӧтик классъяс, сы вӧсна мый тіян классасын 10 морт, да? 10, да, 10 морт. Миян только ӧти классын 11 морт, сійӧ ӧкмысӧд класс, да? Ӧкмысӧд класс. Ставӧн кӧсйӧны ӧкмысӧд классӧ, потому что гӧгӧрвоӧны, мый уже экзамены на носу. И прямо, пожалуйста, возьмите. И вот ӧти классын миян 11 морт. 11-сӧ 10, и, ну, етшаджык вермас даже, да, кытӧнкӧ квайт морт, кытӧнкӧ 10 морт, максимум 10. Гашкӧ, ставыс гӧгӧрвоӧны, да, телевизор видзӧдысьяс. Тайӧ велӧдчанін тіян, кӧні чукӧртчисны бать-мам, шуам, велӧдысьяс, да, и велӧдчысьяс. Артмӧ, тайӧ бать-мам асьныс, кодъяс велӧдысьяс, и велӧдӧны ассьыныс челядьнысӧ. Не, либӧ абу, абу. Тані вермӧ эмӧсь и бать-мам, да, допустим, миян пиӧй тоже сэні велӧдчӧ. Школаас кодлӧн, например, сылӧн куимнан челядьыс сэні велӧдчӧны, и ачыс сійӧ велӧдӧ, да, и эмӧсь миян как, ну, как репетиторы, да, кодӧс ми нанимаем, кодӧс корам миянӧс велӧдны миянлысь челядьӧс. То есть, если миянлы ставыс кажитчӧ, и наяслы кажитчӧ миянкӧд уджавнысӧ, и миянлы кажитчӧ, кыдзи сійӧ уджалӧ, то ми уже наяскӧд сотрудничаем. Артмӧ, быдӧн вермӧ вайӧдны ассьыс кагасӧ. Но быдӧн-то быдӧн, да. Но ті быдӧнӧс он босьтӧй. Но, да, но кыдзи артмӧ. То есть сідзсӧ миян эм психолог, то есть колян восянь ми сійӧс босьтім, да, штатас, коді первой нуӧдӧ беседу, да, кагаыскӧд, мамыскӧд, кӧні ми тӧдмалам, кутшӧмджык кагаыс, кутшӧм учитель дорӧ сійӧ туяс, например, да, коді вермас сійӧс велӧднысӧ. Но проблема. Зэв уна бать-мам оз висьтавны, мый кагаыскӧд на самом деле. То есть всё-таки верман кӧ велӧдчыны общеобразовательнӧй школаын, унджыкыс, конечно, кольччӧны общеобразовательнӧй школаын. Кодкӧ локтӧ за знаниями, кодкӧ локтӧ с проблемами всё равно. И выясняется, ну, допустим, в сентябре, в октябре, да, мый сэні кутшӧмкӧ эм не просто так пришли в школу. Понятно, мый сэтшӧмъяскӧд ми нуӧдам зэв уна удж, и психолог, и беседы постоянные. И оз кӧ нин артмы нинӧм, то торйӧдчам. Артмӧ кӧ, уже, ну, думайтам, да, кыдзи позьӧ наяскӧд уджавны. Миян эм и классын, да, группаын позьӧ велӧдчыны, позьӧ индивидуально велӧдчыны, то есть торйӧн велӧдчыны. Торъя учитель, торъя кага, и велӧдам торйӧн. Если даже сэтшӧмыс нин оз туй, то уже торйӧдчам нин. Артмӧ даже дзик индивидуально. Да, эм, да, индивидуальное обучение тоже эм. К индивидуальному ми локтім колян во тока. Потому что видлім ми тадзи, тадзи, тадзи. Ӧтнас, допустим, велӧдчӧ идеально, классын оз вермы вообще. То есть всё. И да, быдсямаыс эм. Но ті заводитінныд висьтавны сы йылысь, мый ӧні унаӧн мунӧны семейнӧй, да, гортса обучение, гортаныс велӧдчӧны. Да. Мыйкӧд тайӧ йитчӧма ёнджыка? Тані оз аддзыны велӧдысьясыс кагаыскӧд, кыдзкӧ ӧти кывйӧ оз вермыны локны. Тайӧ бать-мамлӧн да велӧдысьлӧн ёнджыка кутшӧмкӧ зыкъяс овлӧны. Мыйкӧд тайӧ йитчӧма, либӧ кагаыслӧн кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс? Но ставныслӧн разнӧй. Вот мыйта челядь, наверно, зэв уна вообще вариант, да, мыйла мунӧны школасьыс. Но зэв унаӧн мунӧны из-за новомодного слова буллинг. Да, то есть сэтшӧмыс зэв ёна эм. А мунӧны, мыйла оз как раз учительыс ученикыскӧд некыдз оз вермыны сёрнитнысӧ. Менам, например, аслам пиыслӧн вомыс оз пӧдласьы урок вылас. Вот оз пӧдласьы, и всё. И кӧть мый сыкӧд вӧч. И ме, например, мудзи нин, меным быд лун звонитӧны и висьталӧны, кутшӧм сійӧ менам то, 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 то. Ӧні сійӧ тоже эз дугды сёрнитнысӧ. Но кыдзкӧ вот учительыс кужӧ сыкӧд, сійӧ вермас отжимайтчыны урок вылас, допустим, если мыйкӧ сэні вӧчас, мыйкӧ лёктор, допустим, да, или мыйкӧ ызгӧ, например. Но сійӧ котӧртӧ школаас. Сійӧ шуӧ: «Мама», сійӧ менам дзик рочӧська, «что за у тебя школа такая? Почему туда всегда хочется идти?» Вот, и талун на юася челядьлысь, мися, мыйла ті, мый тіян тані кажитчӧ. Унаӧн шуӧны: «Тут не орут». Вот прям прямым текстом: «Тут не орут». Орут, не орут учителя. Да, да. Мися, мый тіян школаас горзӧны тіянлы? Ну да. Вот ща, челядьыслы кажитчӧ. Зэв интереснӧ. Но тані да, кыдз шуасны, тайӧ палка о двух концах. Да. Сы вӧсна мый ӧтарсянь кӧ гӧгӧрвоан, гашкӧ, велӧдысьсӧ, ми ставным йӧз, и абу кӧртысь вӧчӧмаӧсь, и нервъясыд, да. А мӧдарсянь кӧ. Но сэні просто челядьыс. Но локтӧны то кутшӧм, да, челядь, коді кӧсйӧ велӧдчыны, например, да, но оз вермы велӧдчыны. Менам даже вот нывлӧн тоже классас 30 морт. 10-ыс кӧсйӧны велӧдчыны, 20-ыс оз кӧсйыны велӧдчыны. А сёрнитӧ учительыскӧд, ставныскӧд ӧткодя урок вылас. И артмӧ, вот сэтшӧм вот, кодлыкӧ кажитчӧ, мый, может, горзӧ, может, оз горзы. Учительыс тоже быдсямаыс эм. Так, но мися, ме жӧ тіянкӧд, мися, тоже стрӧга сёрнита. Но вы же по делу. Да. Да, сы вӧсна мый ме помнита, кор менам вӧлі практика педагогическӧй, да, ме педагог, шуам, образование серти. И ме помнита, сэні классас вӧлі 15 морт, и вӧлі кык зонка, кодъяс эз кӧсйыны велӧдчыны, найӧ мыйкӧ качайтчисны сэні улӧс вылас, нӧшта мыйкӧ усясны. Но вот 13 мортыс, кодъяс кӧсйӧны велӧдчыны, найӧ оз вермыны велӧдчыны, сы вӧсна мый кык морт эм. Кодъяс. Да, и миян тані как раз школаас эм, ме бы шуи, рычаги воздействия, да, коді вообще образовательнӧй сэтшӧмыс абу. То есть миян мама меным зэв частӧ шуалӧ: «Тэ жӧ отчӧтыд абу?» «Абу». «Мый тэ сэні вӧчан лунторсӧ?» Ветлін, уроктӧ пӧ сетін и гортад мунін. Раз тэ отчӧтыд абу, ми жӧ пӧ токо отчӧт гижам. Ми жӧ пӧ онӧ гижӧй отчӧтсӧ. Сэсся куті, мися, мый, збыльысь, мый ме сэні вӧча. И локтім сэтшӧм мыйкӧ дорӧ, мый миян став уджыс как раз беседа с учениками. То есть только мыйкӧ лоис, например, школаас, да, сразу беседа с учеником. Если беседа не оз отсав, значит, сразу родители. То есть прям аттьӧ бать-мамыслы, да, сразу локтӧны. Прям сразу вот звонитлан, ну, кодыр даже через 10 минут найӧ сэні эськӧ нин. Всё. Разбор полётов. Пуксьӧны ӧти кагасӧ, мӧд кагасӧ, бать-мамыс пуксисны, всё, разбираемся. Всё, конфликт исчерпан, все довольны, радостные, мунісны гортас. И вот в течение лун чӧжнас, да, сэтшӧмыс вот мукӧддырйи зэв уна сэтшӧм ситуацияыс артмӧ. И вот и артмӧ, мый лунтыр тэ разбираешься именно с детьми. Он бумага гиж, а тэ уджалан челядькӧд. Кодкӧ мыйкӧ эз гӧгӧрво тема, тоже кольчин, велӧдін, да, то есть висьталін, кыдзи колӧ решайтчыны. Гортса оз кӧ вӧчны, сразу ставнысӧ колин тоже. То есть именно челядькӧд уджалан. Именно бать-мамыскӧд уджалан. Да, сійӧ отчётъяс унаӧн школаын велӧдысьяс шуӧны, мый унджык кадсӧ ӧні босьтӧ налӧн уджын тайӧ кутшӧмкӧ бумагаяс гижӧм. Миян эм юалӧм Телеграм пыр. Кымын во нин уджалӧ тіян не школа? Сідзсӧ уджалӧ миян нёльӧд во. Артмӧ, кык восӧ уджалісны, ну, ичӧтик вӧлі школаас, 30, ну, 30-40 морт вӧлӧма. Ме уджала ачым колян восянь. Вот ыджыд школаас, вот, 100 сайӧ морт нин миян ӧні, да, колян восянь. Миян вӧлі первой издание, ӧні миян кык нин, торйӧн миян младшее звено, торйӧн старшее звено. То есть ичӧтъяс и ыджыдъяс велӧдчӧны торйӧн. Ыджыдъясыс волӧны гӧститны. Ичӧтъяс дорӧ, ну, нуӧдны мыйкӧ мероприятия, игры, миян волонтёры, нэ, прям активно. А сідзсӧ нёль во. А кытчӧ ёнджыка мунӧны, вот тайӧ нёль восӧ кӧ босьтны, тіян вӧліны нин выпускникъяс, кодъяс помалісны тіянсьыныд не школасӧ. А кытчӧ найӧ мунӧны ёнджыка велӧдчынысӧ? Тайӧ кутшӧмкӧ гуманитарнӧй нырвизь либӧ мӧдар? Но ставӧн, даже миян вот первой выпускыс, коді до этого велӧдчисны, сэні девятый классыс эз на вӧв. Артмӧ, девятый классыс, ӧкмысӧд классыс, да, вӧлі куш колян во. И ставӧн мунісны колледжӧ. ставыс разнӧйла. Вот прямо абу сэтшӧм вот чисто гуманитарий или чисто математический, вот ставӧн, но кытчӧ кӧсйисны, ставӧн поступитісны. Кыкӧн кольччисны миянлы на очный-заочный формат, 10-11 класс, найӧ велӧдчӧны миянкӧд. То есть джынсӧ велӧдчӧны учительыскӧд, а унджыксӧ, наверно, асьныс. То есть асьныс велӧдӧны, локтӧны, висьталӧны, контрольнӧй гижӧны, бара мунӧны велӧдчыны. Вот сэтшӧм кыкӧн миян сэтшӧмыс. Ми ӧні передача водзын кор сёрнитім, зэв интереснӧй закон вӧлӧмкӧ миян странаын уджалӧ, ме та йылысь эг тӧд, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс тӧдӧны, и гашкӧ, тіян челядьныд велӧдчӧ тоже тайӧ закон сертиыс, гижӧй миянлы. Вӧлӧмкӧ позьӧ бӧрйыны квайт предмет, и велӧдны сӧмын тайӧ квайт предметсӧ школаын, и сэсся нинӧм не велӧдны. Да. А позьӧ сэні не велӧдны история али мый? Да, позьӧ, ӧтик миян как раз, биология позьӧ не велӧдны. Как раз ӧти нылыс миян мунӧ чисто математический профиль, то есть сійӧ велӧдӧ математика, информатика, физика, но русский, математика обязательно, и общество. Мӧдыс, наоборот, мунӧ исторический профиль. Сійӧ велӧдӧ миян история, общество, сэні английский, русский, литература. Ну, то есть найӧ пересекаются, да, но уж на двух предметах. Общество и математика. Всё. А русский ещё. И всё, да. И аттестатас лоӧ куш квайт оценка. А сідзсӧ кымын аттестатас? А сідзсӧ 15 кымын сійӧ, наверно. 15 кымын и квайт. Да. А тайӧ программасӧ позьӧ шуны коймӧд пайсӧ. Да, да. Зэв, кыдз тай, вӧвъяслы, да, ӧшӧдӧн, да, шорысь, да, да, да. Рочнас. То есть география позьӧ не велӧдны, оз вермы, оз даже тӧдны, кӧні Чёрное море, кӧні Средиземное море, но, в общем, странаяссӧ оз тӧдны, кӧні мый. Кытӧн Азия, кӧні Европа. А ну зато география не нужна. Да, зэв интересно, зэв интересно. Да, ми только таво тоже та йылысь тӧдмалім, потому что до этого, ну, 10 класс эз вӧв, ми асьным вӧлі ог тӧд сэтшӧмсӧ. Вот. Зэв интересно, уна вӧдитчӧны тайӧ законнас и уна велӧдчӧны миян республикаын вот тадзи. Вот, ог вермы. Медым школаас велӧдчис, велӧдіс некымын предмет. Ог тӧд. И муніс та бӧрын кытчӧкӧ университетӧ. Ну, только Пушкинская вот эта гимназия, а остальнӧйсӧ ог тӧд, кытӧнкӧ эмӧсь или абу. Но тайӧ босьтны кӧ весиг, мунас, да, велӧдчыны, ог тӧд, велӧдысь вылӧ, нӧшта кодкӧ, и тайӧ лоӧ велӧдысь, коді тӧдӧ зэв этша. Либӧ тайӧ морт, ну, коді, да, зэв ёна кутас занимайтчыны самообразованием, зэв ёна лыддьысьны. Да, но да, тэ, конечно, колӧ это тӧдны, да, мый сійӧ миян вот нывъяс, кодъяс кольччисны, найӧ как раз сэтшӧмӧсь эмӧсь. Найӧ зэв уна велӧдчӧны асьныс. Но сійӧ жӧ колӧ вӧлі велӧдны, мед найӧ велӧдчисны асьныс. Вот сійӧ как раз миян тоже одна из целей. Медым велӧдчисны асьныс. Велӧданныд, медым велӧдчыны. Да, да. Велӧданныд велӧдчыны. Вот, да, ми тавосянь миян, вот миян группаыс жӧ ичӧтикӧсь артмӧ. И зэв ёна, ну, тавосянь вот тьюторский подход, или новое такое слово, да, но слово-то, конечно, не новое. Но вот внедряйтам ми, конечно, зэв активнӧя. То есть миян быд группа дорӧ представлен как классный, ну, кыдзи, если в школе, да, сійӧ классный руководитель, миян сійӧ вот больше тьютор. Сійӧ кыдз наставник. А тьюторыслӧн задачаыс как раз-таки, даже абу наставник, сійӧ, наверное, всё в одном лице. Медым кагаыс пытшкас аслас корсис, мыйла сійӧ кӧсйӧ велӧдчынысӧ. Вот сійӧ желание, чтоб появилось. Вот это к самореализации, к самообучению, да, что-то вроде мотивации. То есть зачем, почему? Но гӧгӧрвоӧдны, мый сійӧ колӧ сылы. Да, да. Но кыдз менам мам шуис, да, кор велӧдчӧн, пыр жӧ сэні мыйӧн повзьӧдлӧны, да, кагаясыс, либӧ бать-мамыс кагаяссӧ. Медым бать-мамсӧ эз корны школаӧ, сы вӧсна мый сэні кагаыс лёка велӧдчӧ, либӧ мыйкӧ вӧчис, либӧ сэні челядьыс, да, шуам, шантажируйтӧны бать-мамсӧ, ме ог кут велӧдчыны, менам лоӧны сэні лёк оценкаяс, тэ кӧ меным сэні он ньӧбӧ мыйкӧ либӧ нӧшта. И кыдз менам мам шуис, кор ме велӧдчи школаын, сэні средней классъясын, но ме эг лёка велӧдчы, и сійӧ шуис, но тэ жӧ велӧдчан аслым, он меным. Ме ассьым велӧдчи нин, и тэныд оценкаяс тэныд колӧ. Кӧсйӧны велӧдчыны сылысь. Но коді локтӧ миян дорӧ, например, первой классӧ, да, коді только-только локтӧ, наяслӧн, конечно, синмыс ӧзйӧ вообще, ставӧн кӧсйӧны велӧдчыны. Майын, значит, последний, медбӧр лун, челядь шуӧны, мый пӧ аски школасӧ оз ков локнысӧ. Кыдзи пӧ оз ков локнысӧ? Ми пӧ локтам. Всё, каникулы. Нет, кӧсйӧны велӧдчыны. Ичӧтъяскӧд совсем мӧдчикасӧ. Вот, например, таво миян куим первый класс нин. Колян во вӧлі ӧти первый класс, таво куим первый класс. Но куимнан классыс сійӧ 10 мортысь классъяс, да, ичӧтик классъяс, да? И кыдзи миян таво зэв интереснӧ, ну, миян подготовительный тоже эм группа. То есть заранее, да, миян куим учитель, ставыс разнӧйӧсь. И вот мыйла локтӧны учительяс миян дорӧ. Потому что вермӧны вӧчны то, что мый наяслы кажитчӧ. То есть не так, что вот сверху спустили, да, вӧчны. Миян ӧтик учитель, например, кинестетикаясӧн занимайтчӧ. Найӧ уджалӧны киӧн, мыйкӧ вӧчалӧны, да, ставсӧ. Мӧдъяс, например, мӧд учитель, вот, сэтшӧм сійӧ строгӧй, да, ставыслӧн по полочкам. И зэв сильнӧй и математика, и русский язык. Коймӧдыс миян творческий человек. Прямо сылӧн ставыс классас пыран, ставыс мыйкӧ, век мыйкӧ вӧчӧны. Сэтшӧмкӧ поделки, не поделки. И челядьыс ставныс сэтшӧмӧсь жӧ. То есть уже колян во артмас, ну, перед, да, подготовишки, уже ставӧн нин тӧдісны, кутшӧм найӧ учитель дорӧ мунасны. И челядьыс ӧд локтӧны прямо быттьӧкӧ нарочно сійӧ учительяс дорас. То есть оз код дорӧ кӧсйы туй, а туяс вот именно тайӧ учительыслы. Вот. И, конечно, наяслы ставныслы артмӧ, ну, комфорт артмӧ. И комфорт и детям, да, челядьыслы, и комфортно и родителям. И учителям. Психолог отсалӧ, да? Учителям, да, да. И психолог, а мукӧддырйиыс кагаыс локтас да сразу тӧлӧ. Вот коді сылы туяс. Да, и вот, ну и занятие вылас, конечно, занимайтчӧны, и сразу тӧдалӧ, ну, кутшӧмджык учитель дорӧ сійӧ туяс. Зэв интересно, да? Да. Ӧні миян лоӧ зэв дженьыд реклама, и та бӧрын водзӧ кутам сёрнитны, а телевизор видзӧдысьяскӧд паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита семейная не школалӧн директор, да, Ольга Кочеткомовакӧд. Ольга, со менам сэтшӧм юалӧм. Тіян школалӧн велӧдан ногыс торъялӧ, сы вӧсна мый и классъясыс ичӧтӧсь, и тані кутшӧмкӧ торъя и велӧдӧм ли мый быд челядь дорӧ торъя подход, да, рочӧн кӧ шуны. Оз-ӧ ло сэтшӧм тор, мый челядьыс кор помалас тіянсьыныд школасӧ, мунас велӧдчыны водзӧ университет, колледжӧ, нӧшта мыйкӧ. А сэні быдлаын системаыс вӧчӧма сідзи жӧ, кыдзи среднӧй школаын, кыдзи обычнӧй школаын. А сійӧ велаліс велӧдчыны мӧд ног. Оз-ӧ ло сылы сьӧкыд? Но если босьтны кӧ, допустим, сам урок, но уроксӧ, да, урокыс мунӧ миян сідзжӧ. То есть кыдзи обычнӧй школаын, да, урокыс сідзжӧ, урок математики, урок русского. Тоже колӧ пукавны, и мыйкӧ гижны, и мыйкӧ висьтавны, да, и наизусть даже велӧдны. То есть, ну, то есть сэтшӧм умения, навыки, да, если тоже рочӧн кӧ висьтавны, сэтшӧм жӧ, кутшӧм обычнӧй школаын. Но эм уна тор, мӧд тор, да, коді именно, наверное, кажется, больше вот именно мотивация, да, то есть медым кӧсйӧ вӧлі велӧдчысьыс велӧдчынысӧ. А коді бӧр мунӧ школаӧ, эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяс бӧр мунӧны, коді, например, мунӧ мӧд карӧ, то нормально. То есть велӧдчӧны в обычном штатном режиме. Некутшӧм сьӧкыдлун абу. Да, да. А сэтшӧм миян торъялӧ, мый, допустим, мый программасӧ вермам асьным босьтны, да? Допустим, ФГОС — это ФГОС, да, то есть база эм, но плюсом зэв уна тор, мӧд тор ми вӧчам. Ӧні, например, второй класс. Стандарт кындзи, да, стандарт кындзис ми вермам зэв уна ещӧ сетны. И учительыс ачыс аддзӧ, сэки на ми сёрнитім тоже второй класскӧд. Найӧ мунӧны вот по 2100, сійӧ ён программаас. Но эм пӧ менам челядь, коді оз вермыны велӧдчыны. Вот наяслы вот база. Вот таяслы база, а таяс вермӧны унджык босьтны. То есть сетӧны уна, да, а кагаыс уже ачыс, ну, то есть мыйта колӧ, сымда и босьтас. И зэв уна миян ещӧ, конечно, внеурочнӧй, да, кыдзи комиӧн колӧ шуны, сідз жӧ ог тӧд. Ну, урокъяс бӧрын. Урокъяс бӧрын, да, зэв уна уджыс, тавосянь миян педагог-организатор, коді ноксьӧ только вот сійӧ внеурочнӧй деятельностью. Ӧні ми, например, думыштім в середине прошлого, да, полугодия, артмӧ, второй класс. ИЗО и технология мы разделили на подгруппы. Ӧтикъяслӧн ИЗО, мӧдъяслӧн в это время кружок ораторского мастерства и театральный. Сэсся бара вежсьӧны. То есть ми вот кӧсъям вот мыйкӧ вежны, да, то есть ми сразу бать-мамсӧ чукӧртам, вот давайте тадзи видлам. А найӧ шуӧны, ну, а давайте. А давайте тадзи видлам. А давайте. То есть миян эксперименты, так скажем. А кажитчӧ ораторское мастерство челядьыслы? Да. Но артмӧ, миян жӧ зэв уна кружок эшшӧ. Ми первой кӧсйим кружок вылас только вот сійӧ вот театральное мастерство, да? Но кружок вылас артмӧ, кодкӧ волӧ, кодкӧ оз волы, то висьӧ, то эшшӧ мыйкӧ. И вот что-то цельное организовать оз артмы. А тані хоп, целый класс, и всё, и все довольны. И челядьыслы зэв ёна кажитчӧ. Первойсӧ, конечно, коді особенно постарше, ой, да чё там, кутас, но а сэсся зэв ёна втягивайтчӧны. И выступайтӧны. Ӧні вот миян вӧлі Новый год, да, зэв ыджыд вӧлі мероприятие, ну, утренник. Прямо целый сказка петкӧдлісны миянлы. Миян Эжваын эшшӧ ӧти класс, коймӧд класс. Найӧ волісны прямо с костюмами, ставсӧ петкӧдлыны миянлы, да, зэв интересно. Ну и бать-мамсӧ ми подключайтам постоянно. То есть почти став праздникыс мунӧ бать-мамыскӧд. То есть найӧ ворсӧны наяскӧд, то есть гижӧны, ворсӧны, ставсӧ челядьыскӧд вӧчӧны. То есть оз бокын пукавны. Миян абу сэтшӧм мероприятие, медым мам локтіс, пуксис и пукаліс, и видзӧдіс. Обязательно тоже пырӧдчӧны. Тоже сэні, да, в процессе. Но тайӧ ведь тіян абу дон босьттӧг. Тайӧ тіян платнӧй. Да, конечно, конечно, да. Взносы артмӧ, да, родительские взносы, чтоб, ну, мед коді миянӧс велӧдӧ челядьыс, да, наяслы, понятно, колӧ, ну, то есть и организация, и аренда помещения, сэтчӧ ставыс пырӧ вот сійӧ донас. Да. Добровольные взносы шусьӧ. Эм миян сэтшӧм юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. Колӧ али оз уджӧдны челядьӧс школаын, чышкыны, мыськыны классъяс? О, вот сійӧ миян даже договорас гижӧма сразу. То есть миян челядь мыськалӧны парта. Ой, сійӧ миян локтіс учитель географии, выль таво. Ме пыра классас, шуа: доскасӧ чушка. Мися, мыйла ті доскасӧ чушканныд? А коді пӧ чушкас? Мися, в смысле коді? 10 морт пукалӧ. Девятый класс вӧлі. Мися, мед чушкӧны. А позьӧ али мый? Мися, кыдзи оз позь, конечно, позьӧ. Кыдзи позьӧ, школаад тӧ оз позь. Весиг доскасӧ чушкӧны оз позь. Шуисны, весиг вот тай доскасӧ. Но парта мыськавны точно сэні колӧ разрешение гижны. Миян вӧчӧны ставсӧ. Мыськалӧны парта, джодж. Если тем более мыйкӧ что-то где-то там начудили, это обязательно. То есть вермасны дзонь школасӧ мыськавны, и некод нинӧм оз вермы шуны. То есть абу некутшӧм бать-мам, коді звонитлас: о, менам пиӧс ті уджӧданныд. Звонитласны, шуасны, мед эшшӧ мӧд классӧ мыськалас. Или эшшӧ мыйкӧ вӧчас. То есть миян эм дежурство по школе. Зэв сьӧкыда пырис сійӧ дежурствоыс миян. Но тоже миян класснӧйясыс, да, вообще цель классного руководства — это, господи, кывйыс миян вошис. А, самоуправление. Вот. Самоуправлениеас пока идём к этой цели, но пока на дежурстве. То есть первойсӧ зэв сьӧкыд, оз кӧсйы нинӧм, нинӧм оз кӧсйы вӧчны. Мыйла ме должен, мед тайӧ сессия вӧчас, а ӧні асьныс нин распределяйтӧны. Коді кутас дежуритны за гардероб, коді в столовой, коді в коридоре, игры нуӧдӧны на переменках. То есть, допустим, оз став переменас, на больших переменах. То есть вайӧны настолки, асьныс гортсьыс, за конфетки там или ещё за что-то, и всё, и нуӧдӧны игра. Вот ӧні шестой класс дежуритӧ, ставсӧ нин асьныс распределитісны. Прямо всё, коді мый вӧчӧ, класснӧй шуӧ: о, я даже пӧ не захожу, только быттьӧ вола пӧ, видзӧдла пӧ, мый уджалӧ, о, всё, лючки. Самостоятельнӧйӧн дасьтан лоны челядьсӧ. Да, да. Медым найӧ ассьыныс каднысӧ вермисны котыртны. И, но сійӧ, конечно, зэв сьӧкыд, вот сійӧ, мыйла ме должен сійӧс вӧчны, а мыйла не должен. Тэ партасӧ лякысин, коді тэ бӧрся мыськалас? Но с третьего раза мыськалӧны ставӧн. Но сійӧ жӧ, ӧтарсянь кӧ, зэв интереснӧй кад, ме помнита школа серти, кор сэні, ог тӧд, кутшӧмкӧ суббота или кор ми сэні, да, партаясӧ мыськалӧны. Генеральная уборка, да, сійӧ жӧ зэв интереснӧ, сэні жӧ ворсӧны мыйкӧ тряпкаяснас, мелнас, нӧшта мыйкӧ. Ставсӧ гортсьыс ваясны, мам-батьыс ваясны перчаткияс, тряпкаяс, ставсӧ вот ваясны гортсьыс. Ага. И ми мыськасям, да. Это обязательно. Челядьсӧ колӧ уджӧдны. Да, да. Вӧчан сэтшӧм кывкӧртӧд юалӧм вылас. Кыдзи ті йывсьыныд йӧзӧс тӧдмалӧны? Кыдзи локтӧны? Но унджыкыс, наверное, всё равно сарафанное радио. Да. Эм, конечно, реклама вот ВКонтакте, да, эм, но, наверное, только ВКонтакте. Миян даже особо рекламы нет. Ставӧн вот через кого-то. Вот девятый классӧ мата воштылісны звонитнысӧ. Так, челядьыс интереснӧ, мися, мыйла татчӧ кӧсйӧны локны. Хорошо объясняют, бура пӧ объясняйтӧны, и оз горзыны. Вот сійӧ кык показатель, мися, господи, оз жӧ быд школаын, мися, наверное, горзыны тіянлы, и вот, наверное, вот, и кыдзкӧ вот кодкӧ челядьыс ӧта-мӧдыслы висьталӧны, да, другъяслы, бать-мамыс висьталӧны ӧта-мӧдыслы. И вот сідзи вот локтӧны. Нӧшта кор передача водз сёрнитім, ті шуинныд, мый сэні велӧдчысьяс висьталӧмаӧсь, мый тіян колӧ велӧдчыны. Да, да. Эмӧсь даже сэтшӧм бать-мам, да, ну и челядь, да, кодъяс, ну, раз, кыдзи наяслӧн всё равно понятие частная школа, да, кӧть миян семейная школа. Но мый локтін, и тэн оценкатӧ сідзи пуктасны. Да, тэн оценкатӧ зэв уна, да. То есть оценкатӧ сідзи пуктасны. Миян даже вот майнас вӧлі собрание родительскӧй. Так кымынӧн кӧ юалісны, тіян пӧ реальнӧй али мый оценкаыс? Мися, кыдз на абу реальнӧй. То есть либо думайтӧмаӧсь, мый найӧ локтасны и наяслы 5 пуктасны автоматом, да, мый тэ нин локтін, тэ нин мынтін, тэнад 5. 3-ыс зэв жӧ уна, то есть мукӧдыс локтасны, о, меям жӧ пиӧй пӧ нин полгода проучился, мыйла абу 5. То есть, конечно, сэтшӧмыс абу. То есть кто заслужил, то и получил. А сійӧ, гашкӧ, нӧшта сысянь мунӧ, помнитан, вот водзджык, ог тӧд, кыдзи ӧні, а студенталан, студентъяс, кодъяс велӧдчисны платнӧ, найӧ пыр вӧліны, да, ну, шуисны, да, миянтӧ, ми пыр сдайтам, миянтӧ оз вӧтлыны университетысь, сы вӧсна мый ми мынтам. Миян дипломыс лоӧ. И, гашкӧ, вот тайӧ, да, тайӧ кольӧ, и чайтан, мый школаясын сідзжӧ. Да, колӧ велӧдчыны. Кӧть тэ мынтан, кӧть тэ он мынты, колӧ велӧдчыны. Всё равно колӧ велӧдчыны. Мынтӧмыс нинӧм на оз. Да. Только мый, да, верман, допустим, ну вот, особенно девятый класс, да, петӧ 4, да, кӧсъян 5. То учительыскӧд уже, по крайней мере, позьӧ сёрнитны, да, вот меным колӧ сэтшӧмсӧ, сэтшӧмсӧ задание, например, или мый колӧ меным прӧйдитны, медым бурмӧдны, да, тайӧ оценкасӧ. Вот медым бурмӧдны. Да, медым вӧлі 4-сьыс 5, или, например, вӧлі 3, лоӧ 4. То есть вот сэтшӧм уджыс эм, да, коді вот именно индивидуально, личностно индивидуальный всё равно подход. Вот. И учительяс миян дорӧ локтӧны, если колян во вӧлі, наверно, 50 морт миян, ну, начальный звеноыс-то, понятно, мый миян дорын уджалӧны дзоньнас. А ыджыдъяс дорас вӧлі унджыкыс, ну, приходящие, да, то есть локтасны, урок сетасны и мунасны. Таво уже зэв унаӧн миян дорын. То есть только миян дорын уджалӧны, да, и всё, и некытӧн оз уджавны, и некытӧн оз ветлыны. Потому что, мися, мыйла, вот тоже, ме жӧ тоже муні колледжысь, да. Сэки меным звонитӧны подругаяс тоже, коллеги, педагоги. Чё делаешь? Всё, я в сауне. Кыдзи тэ саунаын? Талун же пятница, время аж 3 часа. Мися, вот миян педсовет в сауне. А, интересно. Да. Миян зэв уна это, то есть и пывсянӧ ветлам, да, и клуб, это, клуб по интересам, вот Пущинӧ ми сэки ветлім, Киви клуб, например, или это, да. Зэв уна руководствоыс вӧчӧ для учителей. Вот именно учительяслы, мед учительяслы вӧлі комфортно, именно и психологически, и морально. Учительяскӧд зэв сьӧкыд уджавнысӧ. Вот, ну, зэв сьӧкыд уджавнысӧ. Миян эм и ЛФК для учителей, и выезды, да, то есть мы... Медым, ну, он сӧмын челядьыслы, но и ресурсное, да, ресурсное восстановление, так скажем, да. Миян эм даже ресурсная среда, сэні и йога-терапия, и йога голоса, и чаши миян Светлана, это, волӧ женщина нарочно. То есть если мыйкӧ, допустим, что-то на душе не так, да, тоже эм психолог, код дорӧ позьӧ обратитчыны. То есть зэв уна мероприятие именно на восстановление психики, ме сійӧс шуа. Но медым велӧдысьыс бура вермис велӧдны велӧдчысьсӧ, сылы аслыс колӧ лоны, да, нормальное состояние. Да, да. И, да, Ольга, миян кадыс помасис. Зэв интереснӧй, да, сёрниыс, позьӧ на эськӧ унатор сёрнитны, но кадыс миян помасис, аттьӧ зэв ыджыд. Ме чайта, да, кодлы интереснӧ лоӧ, сійӧ аддзас тіянтӧ социальнӧй листбокъясысь, гижас, юасяс, да, сы вӧсна мый образование, тайӧ сэтшӧм, да, сфера, кысь выльторъяс, да, закон серти талун ме тӧдмалі. Да, да. Зэв интереснӧ, сы мында вежсьӧ олӧмас, и образованиеын вежсьӧ. И, гашкӧ, во мысти либӧ вит во мысти лоӧ дзик нин мӧд ставыс. Да, да. Но ми учительяс вот тоже велӧдчыны ветлӧдлам, тоже зэв интереснӧ, конечно. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, сёрниті семейнӧй школаӧн веськӧдлысь Ольга Кустюткомовакӧд. Став бурсӧ, аддзысям аски тайӧ жӧ кадӧ.